Prezidente Repúblika deklara seidauk tempu hodi hasa'e taxa administrativa ba veíkulu sira. Iha Aeroportu Internasionál Comoro Dili, kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta lamenta ho implementasaun Dekretu-Lei númeru 17/2026, ne'ebé hasai husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, hodi hasa'e taxa veíkulu karreta no motorizada sira, ne'ebé hahú aplika iha loron 10 fulan Juñu tinan 2026 ne'e. Ramos Horta hatete, seidauk to'o tempu atu governu introdús taxa foun ba veíkulu karreta no motorizada, sá tan hasa'e taxa, tanba haree ba situasaun ohin loron mundu komesa hasoru inflasaun, impaktu husi konflitu iha Médiu Oriente. Buat ida ke ha'u hatene iha komu prinsípiu ida, ne'e? Prinsípiu ida ke kualkér polítiku hatene, ne'e? Wainhira ita rai, ne'e? Mundu, i ita-nia rai rasik iha krize nia laran, krize enerjétika, folin mina, buat sira-ne'e hotu, la'ós momentu para atu aumenta taxa. Ne'e duni ha'u ladún komprende matenek boot sira-nia polítika, ne'e. Ita hanesan be, kuandu rai nakdoko daudaun, entaun ó buka aumenta taxa ba ema nia uma, halo uma. Nia uma monu daudaun tanba rai nakdoko, aumenta taxa ba simente, ba kalen, ba buat sira-ne'e. Maibé ha'u la matenek, ne'e. Tanba iha rai ne'e sira be matenek hotu-hotu ne'e, ida maka Expedito, sira iha governu nia laran. Ita be la iha governu, ita labele, la'ós ema matenek, ne'e. Maibé ha'u nu'udar beik ida, ho esperiénsia naruk, ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e, folin mina sei sa'e iha mundu nafatin. Atu muda ne'e mós sei demora tebetebes, tanba prosesu be Estreitu Hormuz ne'e, derrepente ó toka de'it butaun ida, buat hotu-hotu fila ba normál. Entaun, la'ós momentu atu aumenta taxa ba buat ruma. Tenke haree, tau insentivu ba business na'in sira, insentivu ba sira ne'ebé halo iha transporte públiku, truck sira, mikrolet sira, ne'ebé transporte ema, insentivu ba hahán, importasaun hahán nian, buat ne'e la'ós agora. Ho dekretu-lei foun ne'e, taxa ba inspesaun karreta ne'ebé antes ne'e ho dolar 10, agora sa'e ba dolar 20, no motorizada ne'ebé antes ne'e ho dolar 10, agora aumenta ba dolar 14. No mós karreta ho motorizada ne'ebé bá halo inspesaun liu ona loron, sei multa, kada karreta multa dolar 80, no motorizada dolar 42. Ekipa kobertura, GMN.